Lo lus no mas kuv piv rau peb cov txij nkawm hmo no. Sib hlub na, yus tej me nyuam mas yog yus me fam muaj xwb os. Yus ob niam txiv yuav tsum sib hlub sib pab sib cawm, koj cawm kuv kuv cawm koj, me nyuam yus muaj, muaj kom muaj yus caj yus ces, muaj kom txuas yus caj ces tias nkawd los ua txij ua nkawm, nkawd muaj tub muaj ntxhais nyob, nkawd ua neeg nyob muaj vaj muaj tse, muaj tub muaj ki muaj ntxhais muaj vauv, qhov no xwb os. Tab sis tus yuav hlub yus yuav pab yus yog yus ob niam txiv na. Kuv hais ib lo lus txaj muag li no, tej me nyuam tsis kam saib yus tej chaw txaj muag. Hmoob tias chaw txaj muag no na yog txhais tau tias yus txhob xav tias yus zoo nkauj zoo nraug os, tsis muaj ntaub npog ces txaj muag heev, dab tuag heev os. Ok, tab sis yus tus poj niam yus tus txiv thiaj kam xov fawm tu yus na. Yog li ntawd thiaj txhais hais tias cia hmo no peb tuaj peb mus tsev es xav txog tej no es sib hlub. Ok, sib hlub, yus tej me nyuam lawv hlub yus thiab lawv hlub thaum yus txoj sia tu es lawv faus yus xwb. Tab sis tus yuav tu ntshis yus, yuav plhws yus, yuav saib yus tej nyuag chaw txaj muag tej nyuag chaw qias neeg ntawd yog yus tus txij tus nkawm. Ok, peb ua neeg nyob kuv thov koj, koj thov kuv, yus txhob muab yus lub cev tej kev txaj muag tej kev qias neeg ntawd rau lwm tus pom, ces yus tus txiv tus poj niam tib leeg paub tias yus qias neeg npaum cas xwb, yuav li ntawd xwb. Ok, peb cov uas ho tsis tau sib nrauj dua txhob pom luag sib nrauj zoo zoo nrauj pheej yuav nrauj tsum na. Peb cov uas yav tag los lub neej twb puas tsuaj puas tsuas, niaj hnub nim no txawm yog zaum ob zaum peb no nej txhob tu siab, lub neej tsis xav kom zoo li ntawd zoo li ntawd lawm, sib hlub mog. Xyoo tshiab no mus txhob ua ntxiv lawm na, sib hlub. Ua neej nyob yus lub neej plam plam ob peb zaug li no lawm yus txom txom nyem lawm, to taub lawm yuav li no sib hlub mus. Ok, tsis yooj yim os mog, tsis yooj yim, sib hlub tiag tiag. Yus hlub nws nws hlub yus, rau qhov yus laus li peb tej no hais lus, hais lus deb no kuv thiaj kam hais xwb, hais ze nej kuv hais lus tsw ntxhiab ne. Yus niag laus yus hais lus rau luag twb tsw ntxhiab, yus tseem npav yus mus yuav dua poj niam rov qab mus ua dua vauv rov qab mus nrog luag txhoov nqaij dua, txhua siab rau. Yuav li no lawm xwb. Ok, sib hlub tiag tiag es kom yus tsuas muaj hais vauv no mas hais yus tej ntxhais cov xwb, nyab no mas yus hais yus tej tub cov xwb. Sib hlub sib pab tiag tiag, lub neej pluas lawm sib hlub sib pab tiag tiag, sib hlub kom txog hnub kawg na. Ok, yog yus xav hais tias tej zaum kuv hlub kuv tus poj niam tsis tau txaus, hlub kom txaus. Nws tsis yog leej twg tus, nws yog koj tus xwb, koj yuav muaj cai hlub nws tsis txhaum leej twg. Koj yuav coj nws mus ncig lub ntiaj teb no ib xyoos pes tsawg zaus, ok, nws tsis txhaum leej twg, yog koj tus xwb. Koj yuav tuav nws tes mus kav kiab kav khw tsis txhaum leej twg, nws yog koj tus xwb. Yog nej tuav nej tus poj niam tes mus tseem txhaum thiab tuaj hais peb, peb cov zaum pawg lug no yuav pab koj mus hais lawm na. Es nco ntsoov cov kwv tij, lub neej niam no nyuaj nyuaj li lawm. Es yus tus yog yus tus tiag tiag. Yog yus tus poj niam txawm zoo li cas los kav liam yog koj tus, koj tus txiv txawm zoo li cas los yog koj tus. Tiam no xyov hmoov dab tsi yus thiaj tau, xyov txoj kev txij kev nkawm no nrhiav nyuaj npaum li cas yus thiaj tau. Es tau lawm, sib hlub, muab txoj kev hlub kom puv npo pub rau nws. Nws ntshaw dab tsi pub kiag rau nws ntag, nws ntshaw dab tsi xawj kiag rau nws ntag. Ces txoj kev hlub nyob hauv nws puv npo lawm ces tsis muaj leej twg los thab tau lawm, tsis muaj leej twg los txeem tau li lawm. Qhov nrug no yog koj tseem cia nrug thiab ces lwm tus nyob kiag qhov ntawd xwb. Zoo tuav tes koj tsis tuav ces lwm tus txog ntawd ces lwm tus txais nkaus tuav li lawm xwb. Ces thaum zoo li no ces yus lub neej kho siab cov kwv tij, es sib hlub tuav nws tes, hlub nws kom kawg, hlub nws kom puv npo, es lwm tus txoj kev hlub los rau hauv los it's nothing. Txoj kev hlub txeej pov tseg tag, cov nyob hauv lub khob no yeej yog koj cov xwb. Cov nyob hauv nws lub siab lub ntsws yeej yog koj li xwb. Kev ua neej na cov niam cov txiv, peb cov brother and sister, ceev faj mog, ceev faj ib tug sab nraud tuaj ua rau koj li no. Yus tus txiv thiaj hlub yus kom txog hnub kawg xwb, yus tus poj niam thiaj hlub yus kom txog hnub kawg xwb. Yus tus txiv chim chim tag los thiaj rov qab los hlub yus xwb, yus tus poj niam chim chim tag thiaj rov qab los hlub yus xwb. Txhob xyaum try hais tias yuav muab koj tus txiv tso tseg, muab koj tus poj niam tso tseg lwm tus yuav los na. Es hnub no yus rov qab los hlub yus tus kheej, hlub yus tsev neeg, hlub koj tus txij, hlub koj tus nkawm, rov qab los hlub kom kawg. Cov kwv tij, hnub no rov qab mus tsev, mus sib hlub kom tau kub na mog, rov qab los hlub kom kawg. Neb paub, lub neej yuav sawv yog ob leeg txawj sib hlub xwb. Yog ob leeg txawj sib hlub xwb. Kuv muab daim nyiaj no rau, kev txij kev nkawm zoo li daim nyiaj no nawb mog. Hnub no lawm tod tus niam yuav mus ua hauj lwm, tus txiv yuav mus hauj lwm lawm kav liam, thov kom lawv pom koj, lawv paub hais tias koj yog txij yog nkawm lawm. Lawv pom tus niam xwb lawv yeej paub tias muaj txij nkawm los. Lawv pom tus txiv los lawv paub tias muaj txij nkawm los zoo li daim nyiaj, lawv pom sab twg los yog nyiaj. Nej puas nkag siab kuv hais na? Es neb lub neej thiaj sawv na, neb lub neej thiaj yog ntawv nyiaj ntawv kub, nej tej laus hais na, ntawv txij ntawv nkawm na. Luag pom sab txij los yeej yog sab txiv no yog sab txij, pom kiag sab niam los yog sab nkawm li na. Neb yeej yog txij yog nkawm, txhob muab koj tus kheej coj mus tawm sab nraud, coj mus ua ntxias ntiav na. Xyaum ua kom yus yog txij yog nkawm, luag pom yus, yus yog txij yog nkawm. Yus lub neej sawv yuav muaj noj muaj haus, yog ob leeg txawj sib hlub yog txij yog nkawm. Thawj laus luag ua tshoob ua kos luag pheej nyiam hais lo lus tias plaub qaib mus ciaj plaub npua, plaub npua mus ciaj plaub nyuj, plaub nyuj mus ciaj plaub twm plaub ntxhw. Yog neb yuav tsum to taub tias neb yog txij nkawm na, pom sab twg los yog nyiaj na. Es yog yus paub tias kuv yog txij yog nkawm, kuv muaj txij kuv muaj nkawm tom tsev lawm no ces saib taus koj tus txij tus nkawm na. Mus khwv yog mus khwv los rau nws cia na. Tej laus hais tias txiv khwv nraud niam khwv hauv na. Koj ua txiv txoj hauj lwm mus khwv tsis yog khwv mus rau lwm tus na, khwv nqa los rau koj tus poj niam khaws cia na. Neb lub neej thiaj muaj na mog. Rov qab los hlub nws kom kawg. Koj tsis paub xwb nws nco koj heev, nws quaj ntau zaus. Muaj ntau zaus nws mus quaj ib leeg tsis pub leej twg paub. Laiv kim tsis tau muaj leej twg pom koj poj niam quaj na. Yog muaj ib hnub muaj ib tug pom koj poj niam quaj kiag ces koj nyuaj siab hnub ntawd li na. Laiv kim tsis tau muaj leej twg pom koj tus txiv quaj na. Muaj ib hnub yog muaj leej twg pom koj tus txiv quaj ces koj nyuaj siab hnub ntawd li na. Txhob pub nws quaj kiag ntxiv li na. Amees. Txhob pub nws quaj ntxiv lawm na. Hlub nws kiag ntag. So nws lub kua muag ib pliag mus tsev so kiag nws lub kua muag ntag. Koj niam, koj txiv, txij hnub no los tod kuv tsis pub koj quaj ib zaug li na. Txij hnub tod txhob pub koj tus poj niam quaj, txhob pub koj tus txiv quaj lawm. Hlub nws, hlub nws kom txog hnub kawg, rov qab los hlub nws. Nws ntshaw dab tsi yus tsis muaj nyiaj los zoo qhia nws tias wb tsis muaj nyiaj tab sis mas wb mam mus luab kiag ntag, koj puas kam nrog kuv them? Sib hlub, sau rau ntiaj teb pom tias wb ua neej wb yeej muaj thiab. Wb ua neej wb tsis muaj muaj los wb muaj kev hlub, wb tsis muaj nyiaj los wb muaj kev hlub. No na, qhov no yog qhov tseem ceeb. Nej puas nkag siab kuv thiab? Nyaj kuv tsis coj nej mus deb deb as. Mus tsev yog tsis txawj sib hlub los ua zoo sib hais, ua zoo sib kho mog. Neb yog txij yog nkawm tiag tiag, txhob pub leej twg kho yus lub neej. Kuv niaj hnub hais qhov lus no, yus kho yus xwb, txhob cia luag tej tuaj kho yus. Peb tsis ruam, peb tsis me, peb tsis yog me nyuam yaus luag ntxias tau peb lawm. Yus muaj muaj hnub nyoog yus yeej laus txaus lawm. Koj thiab kuv peb hnub nyoog 40 50 xyoo li peb cov no twb ze lub sij hawm peb twb yuav tso ntiaj teb tseg lawm. Peb twb tsis tau paub kev hlub yog dab tsi. Peb nyob rau tiam nim no yog tiam uas peb yuav tsum muaj txoj kev hlub puv npo, yus saib taus yus tus poj niam, saib taus yus tus txiv. Tiam thaud kuv nco kuv niam los ua neej rau kuv txiv peb tsev neeg, kuv niam los khwv nkaus nkaus xwb, khwv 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 tuag kiag xwb. Es tsis tau ib qho kev hlub tias kev hlub yog dab tsi li. Es xyoo no peb lub theme yog rov qab los hlub kom kawg. Es yog koj muaj ib lub siab tias koj yuav tsis xav hlub nws lawm ces tsum txhob muaj lub siab li kiag na, rov qab mus hlub nws kom kawg xwb. Mus thov kev zam txim rau nws tias kuv yuav hlub koj kom kawg. Es tuav nws txhais tes hlub nws kom kawg. Es txog hnub nws txoj sia tu lawm los koj thiaj tsis tu siab tias kuv twb hlub kuv tus poj niam txaus nkaus, kuv hlub kuv tus txiv txaus nkaus lawm. Lawv tuaj txog tias muaj lub niag hleb ntoo hleb thwj suab xwb. Peb ua neeg nyob, peb nyob rau tiam no cov zaum pawg lug li koj thiab peb no peb tsis ntshaw lub ntees zoo lawm os. Peb ntshaw lub neej zoo xwb, nej puas nkag siab qhov kuv hais ntawd? Peb tsis ntshaw tua nyuj tua twm no ntau nyob nram tsheb tsis tau thau los li os. Es kev hlub kev txij kev nkawm no qhov tseem ceeb mog, es mus tsev sib hlub. Nco ntsoov yog nej mus nej muaj teeb meem nco ntsoov tias xwb tshaj lug qhia kom peb sib hlub. Ntseeg tias koj tus poj niam koj tus txiv ntawm ko koj yeej xaiv kawg nkaus li lawm na, yeej haum kawg nkaus li, tsis haum ces yeej hum li xwb na. Tiam sis muaj qee tsam neb ua neej ua txij ua nkawm los mus muaj me ntsis teeb meem los xwb, tsis xyuas saib qhov teeb meem ntawd yog dab tsi. Tej zaum qhov teeb meem ntawd los raug rau koj tus poj niam, cas tsis saib qhov teeb meem ntawd los daws qhov teeb meem ntawd. Tej zaum qhov teeb meem ntawd los raug rau koj tus ua txiv, cas tsis saib qhov teeb meem ntawd los daws qhov teeb meem ntawd, cia li chim cia li muab nrauj. Nrauj los tsis tias caw hnub puav sib nco mam rov sib nrauj thas nthi ces pov nram hav dej ces muaj neeg tuaj khaws nkaus yuav thiab lauj. Peb ua neej ua txij ua nkawm teeb meem ib los rau koj rau kuv rau peb cov txij nkawm no txhua lub sij hawm li, tiam sis nco ntsoov tias xyuas seb qhov teeb meem li dab tsi, daws qhov teeb meem ntawd xwb. Ho qhov neb ob leeg txawj sib to taub sib hlub, neb twb xaiv neb txaus txaus lawm, neb yeej haum kawg nkaus li lawm, nej nkag siab los? Peb ua neej zoo li ntawd mog cov kwv tij. Txij no lawm tod yog nej muaj teeb meem dab tsi xyuas qhov teeb meem ntawd saib yog dab tsi tiag tiag, kho qhov teeb meem ntawd txhob sib nrauj. Txhob nrauj, koj xav tias nws zoo li koj muab nrauj, koj muab nrauj seb me muaj cov tuag tshaib tuag nqhis coob coob kuv tej lawv ua lais tos xwb. Nej xav paub hais tias ob niam txiv tus twg hlub tus twg tshaj ces nej nrog tham ib pliag xwb ces nej paub. Yog ib pliag kuv nrog koj tham xwb ces kuv paub tias ob niam txiv no tus niam hlub tus txiv dua los tus txiv hlub tus niam dua kuv paub kiag li lawm. Nej mus nrog tus txiv neej tham es niag niam pheej txais txais lus no ces koj paub kiag tias niag txiv ywj niag niam dhau lawm. Ces khub niam txiv no mas tus txiv hlub tus niam tshaj no los mas, rau qhov niag niam no txais lus dhau lawm. Koj cia li paub li lawm xwb tsis tham twv li, paub kawg li. Ho nej mus tham kiag nrog tus txiv es tus niam nyob twj ywm ntsia ntsoov tus txiv, tus txiv tham lus rau koj, nws saib ntsoov nws tus txiv li, nws enjoy thiab nws zoo zoo siab hais tias nws tus txiv txawj txawj tham lus no mas koj paub kiag tias khub niam txiv no tus niam hwm tus txiv tshaj. Koj paub kiag li. Tab sis tsis tshua pom cov poj niam uas tus txiv tham nws zoo zoo siab ntawd li. Pheej pom cov poj niam uas tus txiv pib tham ces nws txais nkaus lus ntag. Ces kev ua neej cov kwv tij, mus tsev hmo no txhob pub yuam peb leeg tus twg tab sis nyias mus kho nyias tus kheej. Koj kho rau koj xwb, koj tsis yog kho rau leej twg. Kuv muaj hmoo uas kuv tau ib tug txiv nws ywj kuv, ces cia kuv ho mloog nws lus thiab. Cov kwv tij, nqe lus no yog ib nqe lus txhawb peb rau kev txij kev nkawm hmo no. Muaj ntau zaus peb ua neej ua txij ua nkawm sawv daws nyob nyob los mus laus tsus li no, qaug zog kawg. Tag txoj kev cia siab kev ua neej, tag txoj kev cia siab kev ua txij ua nkawm. Lub dag lub zog uas los ua txij ua nkawm es txaus siab hlo los nyob ua neej tag. Es zoo li ib lub nra hnyav hnyav rau peb kev ua neej, hnyav hnyav rau kev txij kev nkawm kawg li. Muaj ntau zaus yus ntshaw kom yus tus txiv hlub yus los cas yus tsis pom ib zaug li. Muaj ntau zaus yus ntshaw kom yus tus poj niam hlub yus los tsis pom ib zaug li. Es kev hlub yog dab tsi tiag tiag? Kev hlub yog qhov twg tiag tiag? Ua cas puas yog qhov sib cav sib ceg ntawd los yog qhov tias hais cov lus kom zoo ntawd? Niaj hnub nim no peb cov niam cov txiv sawv daws ib leeg ev ib lub phawj muaj tshuaj nyob rau hauv nej lub phawj ko, yog vim tsis tau kev hlub es muaj tshuaj los lawm xwb. Kev hlub kho tau tib neeg txoj sia, kev hlub cawm tau tib neeg txoj sia. Ces peb ua neej nyob, kev mloog lus peb cov txiv, peb ntshaw tus poj niam, peb tsis ntshaw tus zoo nkauj, tsis ntshaw tus loj tus me, peb tsis ntshaw tus txwm txiaj, tus muaj ua nom ua tswv, tus yog xiab nom xiab tswv xiab dab tsi, peb tsis yog ntshaw na. Peb ntshaw tus mloog lus thiab tus txhob txeeb txeeb peb tej lus hais. Thov txim peb cov niam, tau kuv hais li ntawd, kuv xav tham kom peb txwm txiaj xwb, tham kom koj txawj xav xwb tias kuv niaj hnub ua li no kuv xav tias tsis muaj leej twg paub no, qhov no tsis yog thiab los? Ib pliag mus tsev ua zoo nrog koj tus txiv tham tias, honey, I'm sorry, yav tag los kuv txeeb lus tham, yav tag los kuv tsis mloog koj lus, kuv tsis mloog koj lus. Koj hais dab tsi kuv tsis mloog, ib lub neej mus tsis tau deb yog kuv tsis mloog koj hais. Hnub no lawm tod, hmo no lawm tod, kuv yuav mloog koj hais. Kuv yuav tsis txeeb lus lawm, yog koj hais tag koj pub kuv hais kuv mam hais, tsis pub kuv yuav li ntawd. Yog tus txiv neej twg hlub nws tus poj niam tshaj, ywj nws tus poj niam tshaj, niag poj niam ntawd yeej tsis mloog niag txiv no lus kiag. Rau qhov tus niam ntawd nws to taub nws tus txiv lawm hais tias kuv tus txiv nws heev tsis txog qhov yuav ua li cas rau kuv. Nws hlub kuv tshaj, nws ywj kuv tshaj. Cov poj niam uas tau cov txiv hlub nws li no mas cov poj niam no mas tsis tshua mloog lus pes tsawg. Nws yuav mus dab tsi tos pom pawv lawm rau qhov nws paub tias kuv tus txiv hais tsis tau li cas rau kuv. Thiab cov poj niam no nws yeej yuam tus txiv ntau dua. Tab sis cov poj niam uas nws tau tus txiv tswj nws khoo nws, ib ces yog ib ntag, ob ces yog ob no, cov poj niam no mloog lus dua no na. Lawv mloog lus dua, lawv tsis tau txais kev hlub tab sis lawv mloog lus. Mas hnub no kuv xav hais rau peb li no hais tias, yog koj yog ib tug poj niam uas koj tus txiv hlub koj tshaj, ywj koj tshaj no ces hmo no mus tsev txhob khib dwb lawm, mloog nws lus. Yus muaj hmoo kawg uas yus tau ib tug txiv hlub yus, ywj yus, yus yuav tsum honor nws, respect nws, saib taus nws. Yog koj tsis ua li ntawd, muaj ib hnub tus uas hlub koj ncaim koj lawm, koj yuav mus tau ib tug los tswj koj.